Lawv hnub no ces nag hmo wb los pick up Fresno ces kuv muab kuv tus poj niam tso nws pais npaj mov noj. Ces kuv twb pais pick up tau kuv coj tso pem yoj kuv lub tsheb tab sis kuv lub turbo nws nrov nrov, nws nrov piu no ces tej zaum kuv nrog kuv tus mechanic tham nws tias kom kuv coj mus kho, ces nws muab tau ib lub shop nyob hauv Fresno kuv, ces kuv yuav coj mus kho. Kho tas peb pais Washington na. Cov nag hmo kuv pais thauj yog ib co txiv, tsis yog niam yog txiv. Peb tsaj phav phau, gross na. 73. Ces qhov no pick up pem Kingsburg yuav thauj mus rau pem Washington. Rau lub Safeway pem Washington ces tau saib wb mus txog wb puas pom cowboy na. Ces no kuv los tau pem Tsav Foom Li ces lawv muaj tus ntsev no tso on sale. Ces kuv yuav tus ntsev no yog lub no ces no nws noj qho. Ces kuv los ci qho taum thiab, hau taum, kuv ci qho taum paj, tofu thiab bok choy no na. Ces hnub no yawg Lub yuav coj lub tsheb mus kho, es ua qho mov rau yawg Lub noj ntej tso yom. Ua qho mov rau yawg Lub noj ntej tsam ib pliag nws pais es nws tshaib plab tsis paub tias yuav kho ntev kho luv li os. Ces kuv npaj me ntsis khoom hauv tsev thiab ces Yawg Lub es koj xav noj tsis ntxiv os? Koj ntim ob peb hnab, ob peb hnab nqaij nyuj ntxiv. Ib plaub hnab los tsib hnab thiab. Puas tshuav? Nqaij nyuj tshuav ntau. Lawv cov no qab kawg. Yog qhov menu tom ntej no yog wb ua lub lag luam ces wb yuav ua tab sis los qab no mas nws muaj secret kib os. Yawg Lub, koj los txog tsev koj tau los noj es mov hauv tsev qab li cas os? Nyob saum tshuaj es noj mov saum tshuaj qab li cas? Mov tsev koj, koj noj tau whatever koj xav noj. Noj tau tsau npo os. Noj tau zoo zoo siab. Saum tshuaj yus yeej noj tau tsau npo thiab mas tab sis mas zoo li yus lawv noj tas li tas li ces zoo li yus muaj qhov nqhis zaub yom. Thiab yus muaj qhov tias lawm thaum yus pais noj saum tshuaj ces koj lawv noj yam khoom koj ntim tuaj, lossis cov khoom pem tshuaj stop no yom es koj mus yuav es kuv thaij thaij nej saib na. Yus lucky ces yus ho tau pais yuav me ntsis pem Walmart lossis los basic yuav Walmart los yeej tau noj li qub thiab xwb. Kuv cov dej. Lub phoj. Ho hauv tsev mas nws yog es koj xav noj tsi los koj ua tau ywg koj lub siab. Ces yog tias lo lus na nej yuav tias ua cas ho tsis nqa lauj kaub mus ua. Nqa lauj kaub mus tau tab sis lawv lub tau yeej me me hem, tso khoom zoo li es koj nqa zaub tej nqaij mus ua no los tsis muaj dej tsaug tej zaub na yom. Ces mam li uv yom. Tej thaum ho tau wb nyiam lub company no los wb tej thaum yus los pass tau tsev no. Noj ntses? Tsis noj. Koj tsis noj kuv tag. Lawv wb tso update nej ntawd xwb os, rau nag hmo es lawv pheej talk about call lub niag truck xwb ces wb tsis tau thaij os, ces nag hmo kuv kuj los tsev los yuav me ntsis khoom thiab los ua at least ib ob dish es no, es yog zaub es kom wb nqa pais wb tau noj nrog wb cov khoom os, kom yus tau nqhis zaub os thiab es kuv niam muab tau ib tug qaib rau wb os, lub tab laj qaib kawm ces thiaj li kuv niam muab tau tug qaib wb ces kuv yuav muab tus qaib nram hau thiab ntim rau wb coj mus noj. Txhua txhua zaus wb pais kuv pheej ntim qaib wb mus noj tab sis mas thiab no es wb los twb tsis khoom yuav qaib los li. Es kuv niam pheej hais hais thiab li kuv thiaj tso dag. Pais tsav tshuaj qhov quav cuag tog tab sis mas los txog tsev qhov quav tsis cuag tog, cuag kiag tau es noj mov xwb. Ok, li no es muaj tsim yog luj ho mus kho tshuaj tas los li cas los peb mam sib sib caum. Es kuv yuav mus haus tus qaib, dej yuav poob npau lawm. Es muaj tsim peb mam sib sib caum no yom yawg Luj yom. Yawg Luj coj tsheb mus kho ces lawv tias lawv yuav kho ntau li 2 moos mam li tau ces kuv muab cov nqaij nyuj no kib kib no kom siav tag ces tso ib qho qhiav no thiab muab cov taub mos kuv kaus tau no los mus ua ib qho kua yom. Es yog kuv ua tau kuv mam li thaij dua na, tsis muaj tus thaij kuv thiab yom. Ua no qab kawg os. Es ib pliag kuv mam li thaij dua thaum kuv ua tau siav rau nej saib na tias zoo li cas na. Es koj muab cov nqaij nyuj na hlais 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 kom me me aiv nyiam nyiam no na. Ces koj muab tug tauj dub lossis ob tug tauj dub nyob ntawm koj, ces koj muab nws kib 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 no kom siav siav, ces koj mam li los tso ib qho qhiav thiab koj nyiam ntau li cas, kib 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 ib pliag ces koj muab koj cov taub mos uas koj kaus tau no los mus do rau hauv yom. Ces tso ib qho dej me me xwb os. Ces kuv mam li maj mam ua rau nej, es peb ho sib caum ua noj thiab, es nej ho coj sim mus ua nej puas nyiam thiab na. Kib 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 ces cov kua hauv lau tas yom, ces koj muab koj cov qhiav tso hauv. Ces thiab no nws tau cov qhiav nrog cov no, kuv muab tus thaij ces kuv tuav li no na. Ces thaum koj kib kib ces koj ho muab es cov taub mos no rau hauv, txhab ib qho dej me aiv rau hauv lauj kaub dej tsis khub. Ces kuv tso ib poom water bottle na, kuv tso tas es kuv muab nws nyev no xwb. Ces muab do no rau qhov tias ho kuv tus yawg Luj tsis nyiam noj kua ntau ntau. Ces koj tso kua kom yeej ntau zog no los tau, yog koj nyiam haus kua yom. Ces wb tso li ib poom xwb es kom nws ua qho kua me xwb yom. Tiam sis koj tso ob poom water bottle los tau. Ces li no ces koj muab do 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 kom ib nyuag yuav muag, ces koj mam li tso es ntsev, duab dis, cov hmuv qaib na. Ces ib pliag no kuv mam li tso. Ces thaum nws npau npau no es zoo li cov taub mos no tuag zog, ces koj tso ib qho es hmuv qaib rau hauv, ib qho ntsev me me, thiab es kuv kuj hlais peb lub kua txob rau hauv thiab yom, kom ib nyuag tsim me aiv qab kua txob me me aiv yom. Ho nej cov tsis nyiam noj kua txob tsis tso los tau na, tiam sis kuv nyiam tso. Ces thaum nws ua no ib pliag thaum yuav siav kiag, ces kuv kuj yuav muab qhov dos zaub txhwb me aiv pov hauv kom nws tsw qab yom. Tau na, nej puas pom kuv cov xub los me aiv hos. Ces thaum siav ces zoo li no tiag ces li kuv hais, Ua ntau ntau no kuv thiaj tso ib taub dej xwb, ib taub water bottle xwb ces thaum nws es tuag tas yom, yog li cov zaub nws tuag es tas ces nws zoo li no. Ces kom qab tsis qab ces nej saib nej nyiam li cas ces nej mam li tso ho. Cov es khoom kuv tso hauv ces tsuas yog li hais qaib nyuj, qhiav, tauj dub, ib qho rau ob zaub txhwb me aiv, taub mov, hmoov qaib thiab es ntsev xwb os. Es nej ho coj mus sim ua thiab nej puas nyiam nrog yug lub wb noj thiab na. Es kuv nqa tsis tau kuv tus pas los ces kuv thaij tsis tau li cov es other video kuv thaij es tsis muaj leej twg tuav rau kuv thiab ces yug lub ho mus pw so ces kuv ho los ua qhov no cia es ib pliag nws sawv thiab wb ho puas noj ib qho mov ntxiv mam mus thauj tsheb na. Thiab ntim ib qho pas os, rau qhov tias tsis ntim ces nqhis zaub yom, zoo li koj pas ces zoo koj nqhis koj cov zaub mov pem tsev yom, ces yus kuj ntim li ib taig tej ntawd xwb. Lawv lub taub yees me me thiab ces ntim ib taig kiag ces muab ua noj ib pluag kiag na yom. Es ntawd kuj tsis txawj txawj ua thiab tab sis wb ho ua nws ib es zoo li wb yuav tsis tau qaib yom, ces nqhis taub mov thiab ces thiaj li muab ob lub taub mov los ua yom, ces rhuav peb lub ces qhov no ces nqaij ntau zog yom. Ces kuv muab tag nrho peb lub taub mov los mus kaus li no na. Ces puas hnub ua tau ces ho qab ces wb thiaj li tias ok, tsuab rov qab los tsev ces muab peb lub taub mov no kuv tshaij ces nws tseem zoo ces thiaj li muab ua kiag noj es kom thiaj li yom, kuv tsis xav waste cov zaub nws rau qhov tias twb yuav nqhis yus thiaj pab yuav los yom. Yog kuv lus ntau li os. Li ntawd na, es nej ho coj mus sim thiab qab tsis qab no los nej ho qhia rau kuv thiab os. Nej rov qab tuaj comment rau wb daim video no tias, o, neb qhov ko ua tau qab kawg li os na. Ces qhov qhiav thiab tauj dub thiab stuff ntawd ces nyob ntawm nej, nej xav tso ntau tso tsawg xwb. Kua txob los ib yam thiab ces kuv tso peb lub kua txob es kom rau tuaj qav nus roj kuj nqhis kua txob thiab yom. Kuv txwm tuav kua txob rau wb nqa pais thiab tab sis mas zoo li lawv lub yeeg ntawd tsis txaus es tso wb yeeg tais kua txob yom, ces ib ntus no wb tsis tshua nqa kua txob pais yom, wb nqa cov ciaj npoo pais na yom. Ces li ntawd, lawv kho tso laib tshaj ces wb los nqa ntawv ces wb los me ntsis tab laj, tshem lub pob tawb. Lub no SF nyob rau Fresno, yog peb lub qub tab laj Food Max puag thaum ub. Peb yuav txhuv, peb ces tsis tau ua teb, yuav noj ces tuaj yuav kiag ntawm no. Muaj 55 pound, 100 pound, 25 pound. Ua, yuav tsis tsaug kuv rau qhov mob luaj li os. Qhov cij na, muab no ntau ho. Mab xeev ntau. Saib yog lub khawv tsab. Zoo pob thaum yuav pob dawb dawb ko yom. 6 dollar. Ub, no ntau. Ces muaj txiv hmab txiv ntoo. Tsis noj. No loj tau lub no tsis tas. Wb muab tev, kuv muab hais ces muab, tab sis wb nyob ntev. Yus wb nyob mas yus nyob noj xwb ces ok. Ces lawv muaj zaub puag pem thiab na, ces kuv tij no yog txiv hmab txiv ntoo, txiv apple, txiv nplai zaj, txiv cua thoj, kiwi, dib liab, papaya, txiv nyuam mom moo li kuv niam hais. Nws tseem ntshua cov tsis tsawb los. Nws lim tas koj, saib puas muaj cov zoo koj. Cov flavor. Nws tseem ntshua cov pem, cov no, kuv cov flavor zoo li. Thaum kuv tus no kuv tus pro, saib kuv txiv hmab txiv ntoo thiab. Puas muaj qhov ok. Loj loj kuv xav noj, thij loj loj. tsis loj, noj tej zaum yuav qab thiab. Cov sab pem daj os, cov no thiaj ib nyuag ntsuab me ces. Pais khaws koj cov nyiag. Ces lawv kuj muag nqaij ntawd. Kuv hais cuag li Hmoob tsis paub tiag. No tsis yog pob koj pom, pob txawv zog pom. Pob nyiag zog. Tiag. Yuav mus ua kev tsoj noj dua. Ib pob thiaj li noj tsis thuav, noj tag hnub rov qab los tsev twb xav noj dua. Ces muaj me pov ua txawm, muaj ntau ntau qhov. Ok, kuv yuav los Ross ib pliag no los yuav lub txhuam ib ce thiab lub es koj muab xub npum tsawv rau hauv es da dej yom. Ces ntawm no yog cov face mask es yog lub wb siv siv na, muaj ntau ntau hom, nej mam saib nej nyiam pob twg. Tab sis ntsia zoo li es tsis muaj face mask hnub no sub yom. Ces nej los rov qab muaj muaj cov nyiag so so ntsej muag na. Zoo li tsis muaj face mask hnub no yom. Tej hnub nej tuaj ces tsis muaj na, tej hnub tuaj ncaj ces kuv pom ces kuv mam li khaws xwb. Ces kuv los thaij me ntsis me ntsis no qhia tias nej ho los ntawm qhov section twg no na, ces tej thaum nej tau tshawb tshawb thiab os. Ces sab pem no los tsis muaj face mask thiab, kuv yuav coj nej mus nrhiav tus es thaum nej xav ntxhib ntxhib tawv tawv hle hle tawv es yuav kuam kuam no, ces yog tus no na. Ces nws muaj ntau ntau style thiab muaj ntau ntau design tab sis tus no yog tus es thaum nej xav tau ua li ntawd ces nej muab nws kuam kuam tso na yom. Ces tom qab no ces nej mam li ntxuav ntxuav nej xav ko taw mas yom, ces ob peb hnub ces qhov ntawd pawv os. Ces nws kuj muaj ob peb tug li no thiab. Ces nej ho los nrhiav ntawm cov no ces nyob rau sab es muaj cov es txiav txiav tsau taw tej ntawd na, tej tsau tes, sab pem no ces pav plaub hau, khaws plaub hau thiab cov makeup brush tej xwb. Ces kuv los hauv no ces kuv yuav los yuav lub txhuam ib ce, lub es shower es txhuam ib ce na, lub sponge ntawd na. Ces koj ua li cas? Tau kuv xuas tau daim ko, kuv xav tias ib pliag kuv yuav muab daim ntawd. Ces koj cov puas tab koj yuav puas yog? Yuav ib qho kev roj nqa tim pem no thiab na. Qab. Koj muab nws, cov no, muab hlais kom li no, li lawv cov lawv kib kib kev roj mas. Yuav pem ua vauv tshiab tsab tshiab, yuav tsum tau kawm. Nej pom yog lub khwv npaum cas, yog lub tsho peeb tas li a. Tsuas tej no tas. Peb cov mas txiv yawg cem, peb cov no twb txawj no, cov mas lawv cem sab. Yog nej leej twg tsis tau ua nyab, txawm paub tias ua nyab, muaj niam pog txiv yawg haib mus cas ces noog. Wb mas wb muaj niam pog txiv yawg, niam pog txiv yawg nyob deb os. Koj noog li Ashley los cov no thiaj paub. Muaj niam pog txiv yawg nyob kiag nraug ntawd, pog txiv yawg nyob deb os. Ces yuav noj tsis yuav noj yus. Ua daim kaus hlais, daim kaus, like, daim kaus stove dav dav. Ua no, thov nej kib es kom pom kev. Tso dej ntau cas, ntau npaum cas tiag. Tso qhov me no. Yog dab tsi? Tso me me no. Peb tsis muaj kav lug li. Peb ua nej pom peb cov Hmoob zaub mus ua cas, qhov muag luj ua. Tso ntau, tso puv no no, no tso no. Optional. Ces piav. Tso tas ntawd ces nej muab tso ua vinegar me ntsis thiab. Tso tau loj loj, all the way max. Tso hais kiag. Tso cov nplooj uas maj kis huj no thiab. Cov nplooj, cov pais maj kis huj no mas nws tua tau tus txiab es dua. Thaum twg kuv kib tau kuv mam show nej tias haib npaum cas. Tus no twb tsis thiaj, tsis thiaj. Tso, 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 txhob tso. Lub yom. Tso nws qhov twg thiab qhov txwv na, kuv tso los mus tso qhov twg kom es laus xwb. Cov txoj tab tom es nws tseem tuaj yom. Cov li ces ib lub nrog thiab. Pes tsawg kua qab tsiab os, ib nej tuaj txog kuv tsev haus tsis lav, pes tsawg kua qab tsiab os, tsawg kua kua phaj os, tus neeg ko. Tau zoo. Wb pib daj thiab mas yog. Yog ib lub los txog tsev tsis tau so tiag tiag li os, twb tsis tau so tiag tiag li os. Los npaj yus cov khoom. Tias koj lub tshuaj li cas? Tias lawv ua cas koj lub tshuaj? Thaum twg nej ci rau nej cov cov ruaj zoo no a, ces nej muab tsaws cia es kom nws txias. Muaj tsab nyob hauv. Tsaws cia li tsib rau xuab moos nws txias. Wb tsis ua step ob mam li thaij rau nej saib dua. Wb tsuas muab nws nyob no tau ob xuab moos tawm na, ces koj nej cia nws nyob li no hauv cov tsoj no yom, li ob xuab moos mus rau tsib xuab moos lossis nws laj tos ces tos ib hmos kaj ntug tag kis los yeej tau na. Ces twb nyob tau li ob xuab moos tawm no ces thib no ces nej los rov qab los muab nws kib. Ces nej tso ntsoov tias tso hluav taws medium na. Tag kuv nyuam qhuav txhuam kuv lub qhov cub no tag tab sis yog lub kib cov no ces rov qab lo lawm thiab, tsis ua cas. Ces yog nej nyiam noj cov es thaum nej ua tag es cov tsoj es kiav tsoj no yom, nej nyiam no ces nej muab es cov niag jar los ua cov niag ntsuag soob yom, ntsuag North Carolina los xwb ntawd, ces muab nws tso rau hauv ces nej yeej siv tau los mus kib zaub noj tej ntawd thiab na. Ces nco ntsoov do do nws thiab os.